Duarbagori MAC constituency angkang kedamtang penang an apor ahut pen Rangsali arat atum kacheleng atovar along langroi kepangkai pet ajok hin hin mate parai harai kachekapji aphan penang an akesung nangdokoklo. Rat atum akesung aputhak EM Richard Tokbi ahin pen chini pamesi tongsekot pen humni chek adolong selam ponsi patang pontanglo. Dolong kave pen ajok tovar le mesen sitame kacheleng penang an akesung rat atum chechak nangkok titi apor ta do. Lasonsi Duarbagori constituency angkang Rangsali arat atum kacheleng atovar along langroi kepangkai pet ajok keso ke-un-e pen danglok school college atum penang an kesung kachetonglo. Bonta bangso alam aputhak EM Richard Tokbi ahin pen rat akesung aputhak matha ponsi tongsekot pen chek adolong humni kim rangpisi patang pon pame pen rat aphan pacheleng pon longlo. Rat pen kaningje pon ateng ke bangso aroi along dolong kavedet pen ajok aningkanvang sitame lang kethe lote kesung kachetong nangbomlo. Bonta non abangke kesung pen nangpajoklo. Laso nangkapajok pon thek apot rat ahin pen EM Tokbi asangho aphan rat pen kachoro pajir pon. Labangso dolong pini alanglitum sir, alanglitum ilitum aphan kipi pen ajok, chinghon asomar apai apo atum anta ning arong ketheklongsi chehok parpik. O labang itum sir, Richard Tokbi alangliphansi itum chorolo. News report, Karbi Anglong Live.